Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. An bilog na sugo. Igwang sarungguna na nagulpot ning sampulong sugo. Sa gabos na siyo ni inang guna, may sarong sugok na naiiba ang korte, ini si bilog. Permi siyang pigingiritan kan sa iyang mga tugang, taibaan sa iyang itsura sa inda. Sarong aldaw, daina matios ni bilog ang sa iyang kamugtakan. Kaya naisipan niyang maglitong-litong asin hanapon ang mga arog niya. Inot niyang nasabatan si Saldang. Arog niya man ang hugis kaini. Nahiling niya na ini ang nagpapaliwanag kan palibot. Sunod niyang nahiling ang gulong kan jeep. Nahiling niya na ini ang ginagamit tanganing makaandar ang sarong auto. Nagpadagos si bilog na sugok sa paglitong-litong. Sunod niyang namataan si Pakwan. Arog niya bilog man ang hugis kaini. Namati niya na maugmahon ang mga tao sa pagkakanin Pakwan. Taiyuman ang namamati kaini ta gustuhon siya nin mga tao. Banggina pero padagos pananggad si bilog na sugok sa paglibot niya. Puri niyang nahiling si bulan sa kaitaasan. Nagpasalamat siya taini ang nagtatao kan liwanag sa kadikluman nin banggi. Napaisip siya na arog man kaini ang hugis niya. Digdi niya naisip asin nataram sa sadiring na mayong maraot sa hugis niya, na ang pagiging bilog ay may dakulang tabang sa komunidad na sa iyang tighihiruan. Naguli si bilog na sugok sa iyang pamilya. Maugmaman ang mga tugang sa kaina niya sa iyang pagbuelta. Puon kaito, nagiging makulor asin maugmana si bilog na sugok.